Hello, hello, hello. Awut ke Bɛ̈nydït, tɛ̈n cï raan tök ke ca tïŋ. Yïn ca welcome, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca loor në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Amen. Abɔ̈ ke wei, abɔ̈ ke wei. Hello, hello, yïn ca loor, yïn raan cï bɛ̈n. Acïn kɔc juëc ca ke tïŋ, but kɔc bï jäl bɛ̈n alë abï wɔ deer. Raan jam tënë ni cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, ke ka rin cï kakë, ku ɛn ë bɔ̈ ba wɛ̈t Nhialic ba bï share kenë week. Yen ka bï ɛn ye köölë. So, music aba tääu piny. Anɔŋ din ba ker tënë ban Nhialic ba piɔ̈ɔ̈ny, ku bu jäl gɔl, bu röt jäl miɛth wɛ̈t de Nhialic. Kɔc bï wɔ deer, abï wɔ jäl deer, aye kɔc kën bɛ̈n, ka bï jäl ŋɛc bɛ daai alë, cïn ke time den yök. Ë din ë dit thiëër, ë dit thiëër, yen ka ba ker, ë jam ëlä. Piɛŋ ke thoŋ piɛth, du luaŋda ka bɔ̈ yen man cï lɛ̈k wɔ thɛɛr. Juɛɛr ke we piɔ̈ɔ̈th bï thönyde ya tɔ̈, juɛɛr ke we röt në diɛt. Yen ë ka bɔ̈ bï kɔc bï lony, kɔc cï ke duut në rɛɛc. Dhuɔŋ wïth ë dhoŋ joth ë rek cök ke tem në riɛt de bäny. Piɛŋ ke thoŋ piɛth, du luaŋda ka bɔ̈ yen man cï lɛ̈k wɔ thɛɛr. Juɛɛr ke we piɔ̈ɔ̈th bï thönyde ya tɔ̈, juɛɛr ke we röt në diɛt. Kɔc cï nhïïm mum col kenë piɔ̈u, ka ber la yum në dɔ̈ɔ̈r. Kɔc cï piɔ̈ɔ̈th cɔɔr cï yïn ye lëu, ka ye ber yïn apiɛth. Piɛŋ ke thoŋ piɛth, du luaŋda ka bɔ̈ yen man cï lɛ̈k wɔ thɛɛr. Juɛɛr ke we piɔ̈ɔ̈th bï thönyde ya tɔ̈, juɛɛr ke we röör në diɛt. Raan nɔŋ të tuk tuŋden de piɔ̈u, aye Bɛ̈ny wäl de tääu. Wëuken kathiɛɛi bï ke juɛɛr kɔc, kɔc ye cïn wëu kor piɔ̈ɔ̈th. Piɛŋ ke thoŋ piɛth, du luaŋda ka bɔ̈ yen man cï lɛ̈k wɔ thɛɛr. Juɛɛr ke we piɔ̈ɔ̈th bï thönyde ya tɔ̈, juɛɛr ke we röör në diɛt. Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, wɔ nɔŋ piɔ̈u luɔɔr, bï wɔ yïn piɔ̈ɔ̈ny në keet. Rin kuk ye nhiaar pan nhial ku piny, abï ke leec në juöör. Piɛŋ ke thoŋ piɛth, du luaŋda ka bɔ̈ yen man cï lɛ̈k wɔ thɛɛr. Juɛɛr ke we piɔ̈ɔ̈th bï thönyde ya tɔ̈, juɛɛr ke we röör në diɛt. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Glory to his holy name. Wut ke Bɛ̈nydït, again, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, we cä ke loor, mit piɔ̈u arëët, Nhialic de pan nhial, acï la muk wei, ku ka cä muk wei, ku wɔ cï bɛ bï rɔm thaa cït thaa, ka lɛɛc, yen ka dhuɔ̈k Nhialic de pan nhial, në kacden de yepiɔ̈u, acie luɔi piɛthda, ku ka cie ye riɛɛtda, yen tïŋ wɔ kööl cït kööl, ee ke nyic ku wɔ kɔc ke piny nɔm, këriëëc ëbɛ̈n piɛth rɔt looi piny nɔm ëtënë ë bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Acie bɛ̈n ënɔŋ mɛnh raan cï man cïn ë lɔ̈ŋ ë lueel täŋ piɛth ëbɛ̈n ku luɔi piɛth ëbɛ̈n ë bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Yen ë Nhialic de pan nhial yen ka yok kɔn dhuɔ̈k lɛɛc, cïn pääc miäkduur, ken kɔn dhuɔ̈k lɛɛc, ku thiëc bï dhëldu, bï dhëldun bïn cath thïn ye köölë, bï ya yen ŋɔ̈ɔ̈r yïn, yen Yakoba Nhialic pïïr, bï yï tuɔ̈c jɔŋdït la jik, bï jɔŋdït la jik, bï yï kony, ku ba cath në löŋde yic. Yen kan kën guɔ la tueŋ, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, ku wɔ bï lɔ̈ŋ, wɔ bï Nhialic de pan nhial, abu dhuɔ̈k lɛɛc, ku ka bu thiëc ka ke piɔ̈ɔ̈th kua. Bu thiëc bï ye ke bu juiir tënë ben wɔ kony në luɛl. Yen Nhialic de pan nhial, gut ku wɔ nhïïm piny. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn, Baba Nhialic kɔc piɔ̈u, wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n ku ciëŋ athɛɛr ku la jik, la jik, la jik de rɛm. Nhial ku piny athiäŋ në nuɔmdu. Baba, yïn cu dhuɔ̈k lɛɛc në gël cïn wɔ gël biök, cïn wɔ la biöök, aba wɔ bɛ bɛ̈i ëkööl cït ëköölë, Baba. Yïn cu dhuɔ̈k lɛɛc, Baba, në ka ca ke juiir në ëkööl yic, Baba. Yïn cu dhuɔ̈k lɛɛc në aköldö, yïn cu dhuɔ̈k lɛɛc, Baba, në yom, yïn cu dhuɔ̈k lɛɛc në deŋ tueny ɣɔn kök, yïn cu dhuɔ̈k lɛɛc, Baba, në këriëëc ëbɛ̈n ca tääu ye kööl yic. Mɛnh raan acï lëu bï pïïr ye köölë, të cïn yïn ë juiir en. Ke yen yïn cu dhuɔ̈k lɛɛc, Baba, në kë cïn kööl ë thiëi, ku tɛ̈ɛ̈u cïn wɔ tääu thïn aya thiëi ya Baba. So yïn dhuk wɔ lɛɛc në kë cïn wɔ thiëi, yïn Nhialic pïïr. Dhiac kïn kɔc piɔ̈u, Baba, ca wɔ ca tïŋ kööl cït kööl, ke yïn ka dhiacku, ke yïn thiëcku ba wɔ biöök, Baba. Yïn ka biöök thök piɛth, acïn abiöök thök piɛth ë tɔ̈. Ku yïn ka bï wɔ nyuɔ̈th të ben wɔ ɣɔn dhël ben wɔ teek thïn, ku yïn ka bï wɔɔk guide, Baba. Bɛ̈nydït, acïn raan ë wɔɔk nɔŋ riɛɛr, ee yïn ëtök. Wɔ röt gäi nɔŋ yïn, yïn Yakoba. A wutkun cï bɛ̈n ëtënë, Baba, yïn thiëëc, Bɛ̈nydït, ba wɔ tɛ̈k athiɛɛi thöŋ kenë keek, Baba. Buk piŋ ke wëlkun ke buk ke piŋ. Ee yïn, yïn ka bï jam, yïn ka bï jam, Baba. Acïn raan ë wɔɔk ëtënë nɔŋ riɛɛr lëu bï wɛ̈tdu lueel. Ee yïn ka ba wutku ca piŋ ke wëlkun ca ke lueel ke yïn Yakoba, ku kony wɔɔk wɔdhia, buk thiäŋ keek, ku bï ke wëlkë bï la cäp në piɔ̈ɔ̈th kua yiic, Baba, ku buk cath thïn në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to his holy name. Buŋdɛn ben wɔ röt miëth ye köölë. Buŋdɛn ben wɔ röt miëth ye köölë. Atɔ̈ Luk. Atɔ̈ Luk cök dïït 14. Tɔ̈ Luk cök dïït 14. Nɔŋ kë tiɛŋ tënë, ku abï la tueŋ. Wa bï la tueŋ. Wa bï la tueŋ. Cïn kɔc juëc ca ke tïŋ, but wa bï la tueŋ. Nhialic de pan nhial cɔk a raan tök. Raan tök rir. Aluel Nhialic de pan nhial, ku cï Nhialic gam. Aluel ke pan nhial, ee yai aye looi. Yai aye looi në gëm cïn Nhialic gam. So acie dhururi bï ya kɔc juëc, but raan töŋ cï Nhialic gur piɔ̈u, ku ka buk ke tïŋ yadë ë Bible yic. Raan töŋ cï Nhialic de pan nhial cï ca piŋ wɛ̈tden, ë yen ke kɔɔr. So wa we ca ke loor, we kɔc diäŋ cï bɛ̈n ke në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. So wa këdɛn ben wa röt miëth again atɔ̈ buŋ Luk, Luk cök dït 19, ciɛɛr abuk gɔl cök 1 ku lɔ ku kɔc cök 10. Aluel Bible ëlä, aluel go Yecu bɛ̈n ke tek në Jeriko. Ŋëm raan ë tɔ̈ ye cɔɔl Dhakia, ku ke ye bɛ̈ny de juëër, ku ke cï bäny. Go piɔ̈u naŋ ŋëm de Yecu, go piɔ̈u naŋ ŋëm de Yecu lan yen ŋa. Go cuɔk ye lëu në duut, në kë ciëk en. Go riŋ tueŋ leer ku yith në ŋaam nɔm bï ŋëm, në kë ben teek ye dhëlë. Na cï Yecu bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ke liec nhial, ku yöök ye Dhakaia, bän yï cök bär piny, ɛn bï lɔ cool paandu ëköölë. Go ye cök ban bï piny, ku loor në yum de piɔ̈u. Na cï ye ŋëm, ee ke lɔ ŋun ŋun jamkë, ye ke lɔ nyuc kenë raan rac. Go Dhakia kɔ̈ɔ̈c, ku yöök Bɛ̈nydït, ye ŋëm Bɛ̈nydït, baŋ töŋ de cäŋdiɛ̈ aya miɔ̈c aŋääŋ, ku na ca këde raan dä kuɔ̈c lööm, ee ka ba dhuɔ̈k en ye yic ŋuan. Go Yecu yɔ̈ɔ̈k, ye luɔ̈k ke bɛ̈n ye ɣönë ëköölë. Ku në kë yen wën de Abraɣam ëya, ku në kë yen wën de Abraɣam ëya. Wën de raan ë bɔ̈ bï kë cï määr bï kɔɔr ku bï ke luɔ̈k. Ee kënë ë wɛ̈t de Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. Yen ke ke ben wɔ piŋ ye köölë, wa wut ke Nhialic ëbɛ̈n. Anyicku wɔɔk wɔ tɔ̈ yayic. Yan tɔ̈ wɔ thïn, ë yan cïn lor wɔ Yecu Kritho. Yecu Kritho ë bɛ̈n pan nhial. Ë bɛ̈n pan nhial, ku ka nɔŋ kë bï yen, wa wut ke Bɛ̈nydït. Nɔŋ kë bï Yecu Kritho. Ku kë bï Yecu Kritho, töŋ bï Yecu Kritho, Yecu Kritho ë bɔ̈ bï wɔ bï luäk bei në rɛɛcic. Ë töŋ ka ke bï yen ke. Yecu Kritho ë bɔ̈ bï thou në yïn ku ɣɛn. Yecu Kritho ë bɔ̈ bï wɔ bï lɛ̈k yith. Wɔ bï lɛ̈k yith acan wɔ tɔ̈ ke wɔ kuc yith. Wɔ ke tɔ̈ ke wɔ kuc yith. So yen ë bɔ̈ bï wɔ bï lɛ̈k yith. Ë bɔ̈ bï joth ke rɛɛc bï ke bï dhoŋ kɔ̈th. Joth ke rɛɛc ke cïn ke wɔ duut rɛɛc, ë bɔ̈ bï ke bï dhoŋ kɔ̈th. En Yecu Kritho. Ja rac, ë bɔ̈ bï ja rac bï ke bï cou. Bï ja rac bï ke bï cou ë wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku bï ja rac bï ke bï cou tënë pinynɔm. Yen ke bï yen Yecu Kritho. Yecu Kritho ë bɔ̈ bï wɔ bï yen pïïr athɛɛr. Yecu Kritho ë bɔ̈ pinynɔm tënë bï wɔ bï yen pïïr athɛɛr. Yecu Kritho ë bɔ̈ bï kë cï lëu ku në luɔi bï bï looi. Kë cï lëu në luɔi, wɔ mïth wɔ kɔc ke pinynhom kë cuk lëu ë luɔi, ye bɔ̈ bï Yecu Kërtho bï looi. Yecu Kërtho ë bɔ̈ bï piɔ̈nde wun, bï piɔ̈nde wun bï looi. Yecu Kërtho ë tooc wun, bï piɔ̈nde wun bï looi. Yecu Kërtho ë bɔ̈ bï wɔ bï nyuɔ̈th dhël de wun. Bɔ̈ bï wɔ bï nyuɔ̈th dhël wun. Can wɔk, wɔ ke tɔ̈ ë dhɔ̈l kua ye, wɔ ke cath ë dhɔ̈l kua ye. So yen ë bɔ̈ bï wɔ bï nyuɔ̈th dhël piɛth, yen Yecu Kërtho. Ku yen ke kë ŋic cu piŋ, aluel ake bɔ̈ bï ke cï määr, bï ka cï määr, bï ke bï kɔɔr. Bï ka cï määr, bï ke bï kɔɔr, ku aben wɔ ke piŋ thïn alë. Ku ke bɔ̈, ë bɔ̈ bï wɔ bï luak bei. Ke kaka, acuk ke piŋ ye Bible ne cuk kueen yic. So wa wut ke Bɛ̈nydït, Yecu Kërtho ë bɔ̈ for good news. Yecu Kërtho ë bɔ̈ bï wɔ bï lɛ̈k ka piɛth. Ë bɔ̈ ë piath, ë cï bɔ̈ abac. Yecu Kërtho acït ë bɔ̈, assuming tïŋ kaman. Kaman ë köölë, yen ë bam ë piɔ̈ndu aye gur, ku luel cɔl athïn. Ai raan kɔɔr bï bɛ̈n paandu, ë raan ë kaman. Ë kaman. Ë manë, ë tënë pinynhom, ë tënë manë. Especially wɔk wɔ Jiëŋ. A luel en ku luel a raan, a kaman abɔ̈. Kaman abɔ̈ paandu, yöŋ ye looi ë yïn. Të bï kaman paandu, ye moc ke ye tik, yöŋ ye looi. Baai aye weecic. Acuɔl ë tɔ̈ baai aye nyaai. Ku bï baai bï weecic, ku bï juiiric, bï dik, bï cïn nadhafa. Ku le ka ben ke kaman bï gɔɔŋ, le ke bɛ̈i. Can bï kaman bï tɔ̈ ke mit piɔ̈u. Ë kakë ayoku ke luɔi kɔc. Aye raan ke luɔi nyanken, ku aye ke luɔi man, ku aye ke luɔi wun, ku aye ke luɔi mïth akäcke, ku aye ke luɔi raan ëbɛ̈n. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen ke kaman. Ku kaman ëbɛ̈n nɔŋ wɔɔk, acïn kë ye luɔi wa. Kaman ëbɛ̈n paandu, ee yïn ke ye luɔi. Ee yïn ke ye luɔi, yïn ke la ɣööc käŋ, ku yïn ke energy du aye thɔl ba nadhafa looi, ku yïn a lɛ̈k bär, ku cɔc atɛc të piɛth. But Yecu Kërtho ë kaman. Abɔ̈ ënɔŋ yïn. Aye lueel, ku lueel ë yen ë bɔ̈ pinynhom tënë acïŋ paan nhial. Ku ë bɔ̈ ke lueel bï wɔ bï luɔi. So bɛ̈n de Yecu Kërtho ënɔŋ yïn, ku nɔŋ ɛn, acïn kë kɔɔr ënɔŋ wɔɔk. Ee yen ka bɔ̈ bï wɔ bï luɔi. So cï lëu ba lieu ɣöndu thok. Cï lëu ba lieu bam de ɣöndu acan bï bɛ̈n ɣör. Ku na bï ke ka ke ka bï ke bï looi. Ke ka ke ne cuk ke piŋ tënë ka, ke ka bï ke bï luɔi yïn ku ɛn. Ye abï bï kony, ku abï bï luak bei, ku ka bï bï, yen yadë ë bɛ̈n for to deliver us. Bï wɔ bï, cï man ɣɔn cïn ŋadï tooc, acuk piŋ. Ee wɛ̈t ka cï ke tooc ku lueel laka, ba ja, ba la cɔu, ba ja la cɔu kɔc gup, ku ba kɔc ca la piɛl. Ke ka ka bï yen ke, bï yïn ku ɛn bï wɔ ca piɛl. Bï wɔ ca piɛl ë ba dhal ë bec. Lueel ë loor. So Yecu Kërtho abɔ̈ ë piɔ̈n piɛth bï wɔɔk bï kony. Acie kaman nɔŋ kë kɔɔr ba looi. Ku wɔ bï jäl lɔ ë Bible da yic wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku yen ke tit ku man, ë can yai abï bɛ̈n. Na ye date 20 ë pen, ke këdäŋ, ke kööl la jik, ë gɔl wën thɛɛr, ku abï jäl a thök. So we are participating. Wɔ tit, Yecu Kërtho ë bɛ̈n ë piny nɔm thɛɛr, aka cïn kë ber ku bɛ tiit. Kë jël kɔɔr ëmënë, ee yïn ë ba piɔ̈ndu ba lieu, ba piɔ̈ndu ba lieu Nhialic. Na jɔlku lɔ ŋadë ë Bible da yic wa wut ke Bɛ̈nydït. Ke Bible da yen summary de Bible. A käŋ ke dhïc wala käŋ ke dhetem. Ke ka ba ke piŋ, ku kakë a kakë raan ëbɛ̈n. Ë Bible ë kaam yï Zacchaeus, kënë Yecu Kërtho, ë tɛ̈ɛ̈u Yecu Kërtho for a reason. Anɔŋ kë tɛ̈ɛ̈u en en. Ku kënë, ë këda wadhia, ë këda wadhia. Zacchaeus, ee raan ë tɔ̈ ke ye raan ë juëër awata. Aye awata aye la ŋadï, aye la lööm nɔŋ kɔc. Ku të yen awata la lööm, aluel ake bäny arëët. Ku bänyden bɛ̈ny en, aŋicku awata aye la juak yic. So, ee raan ë tɔ̈ ke ye raan cï maar. Awata aye la kur ë kɔc cin, ku bï ku lööm bagi. So acie raan ë tɔ̈ ke ye raan loi këpiɛth. Ku yen ke cökda tënë pinynhom. Wɔ bɛ̈n, wɔ bɛ̈n, wɔ kɔc tɔ̈ pinynhom tënë. Luel Bible wɔ cï löny. So Yecu Kërtho ë bɔ̈ nɔŋ wɔɔk wadhia. So ke yen raanë abuk jäl tïŋ. Yen Zacchaeus acï piŋ ke Yecu Kërtho bɔ̈. Aluel ago kɔɔr ye piɔ̈u arëët. Piɛŋkë, aluel ago kɔɔr ye piɔ̈u arëët bï Yecu Kërtho bï tïŋ. Piŋku kënë piɔ̈nde. Ku piɔ̈ndu yen ka ye Nhialic de paan nhial aye kɔɔr ba yen. Aluel ago kɔɔr ye piɔ̈u arëët bï Yecu Kërtho bï tïŋ. Ku yen aluel ake raan cek arëët, ku Yecu Kërtho cath kenë duut. Ku ke nyic man adë ke ke cï lëu ayo ye duɔ̈r pek kɔc ɣöi. Aluel ago piŋ man adë ke Yecu abï tëëk ke dhël, aluel ago kɛɛr tueŋ. Go kɛɛr tueŋ, ku ler ku le yiëth ë tim nɔm. Le yiëth ë tim nɔm, ë tim ŋic ca piŋ, aluel aye ŋaap. Can ë kɔɔr bï Yecu Kërtho kɔɔr ye piɔ̈u arëët. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Tɛ̈n Yecu Kërtho ë bɛ̈n. Acï Yecu Kërtho bɛ̈n ke tek, aluel ago tim, aluel ago nhial go liec. Ë liec abac, cï liec abac. Ë Zacchaeus, en ka cï tïŋ, go liec. Go luel Zacchaeus bär piny, aluel dɔc bɛ̈n piny. Go Zacchaeus go bɛ̈n piny, ke luel ago dɔc bɛ̈n piny arëët. Yani cuk bɛ̈n piny ke kat ë tim nɔm. Aku bï ku loor Yecu Kërtho në piɔ̈nde ëbɛ̈n, në piɔ̈n piɛth. Ca tïŋ? Aku loor piɔ̈n piɛth, kën ke piɔ̈u bɛ tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Ke kaka, kuan bï lɔ thïn alä, piɔ̈ndu yen ka ye Nhialic de paan nhial aye kɔɔr. Piɔ̈ndu yen ka kɔɔr Nhialic de paan nhial. Ku tïŋku ë yen Zacchaeus. Go Nhialic de paan nhial, wën cï en bɛ̈n piny ku loor Yecu Kërtho, aluel, piɔ̈nde ëbɛ̈n, go Yecu Kërtho go lueel, Zacchaeus, aluel an bï la cool paandu ye köölë. Bï la cool paandu ye köölë. Ke tɛ̈ɛ̈n, aluel ka nɔŋ kɔc cie tïŋ man adë ke Yecu Kërtho cï lɔ paan Zacchaeus, gokï piɔ̈u riääk. Ka tïŋ, gokï luel keep alɔ bï Yecu alɔ bï alɔ paan raan nɔŋ guɔ rɛɛc, paan raan rac. So, Yecu Kërtho ë bï lɔ. Ku jäl Zacchaeus, go Zacchaeus go lueel. So, ë kërë diäk ke kënë, wala kërë ŋuan, kërë ŋuan. Go Zacchaeus go lueel ëlä, aba piŋ awël piɔ̈u manë. Alueel lë, alueel kërë raan ë cï kuɔ̈c lööm, acï lueel tënë. Alueel lë, alueel Bɛ̈nydït, baŋ töŋ de cieŋdiɛ̈ aya miɔ̈c aŋääŋ. So, alueel wëuken ke tɔ̈ kenë yen, alueel bï ke theek kenë aŋääŋ. Ë töŋ cï lueel kënë. Ku lueel na nɔŋ raan ë cän këde lööm, ca kuɔ̈c lööm, ë ke ba dhuɔ̈k yen aŋuan. Because yen ke ka yen ke rɛɛc ë ciɛth thɛn thïn kënë. But acie piɔ̈u ŋadï. Ë confession acï looi. Ë rɛɛcde, këden rɛɛc cï looi cï gam. Ë Yecu Kërtho nɔ. Lueel wëu abï ke dhuk nhïïm, abï ke yiɛ̈n aŋääŋ. Ku jɔl a ke ë cï kuɔ̈c lööm ë nɔŋ raan, lueel ka bï dhuk nɔm, ku abï lɔ ka bï dhuk nɔm aŋuan. Ee raan cï rɛɛcde acï gam ë Nhialic nɔm, cï gam ë Yecu Kërtho nɔm. Go Yecu Kërtho, ku yen kënë ya, ë luɔi, not only cï awänyde cï gam, but acie piɔ̈u wel. Acie piɔ̈u wel. That, you know, kënë, ë luɔi looi, ë jam jiɛɛm en tënë, ë jam raan cie piɔ̈u wel, aluel raan can këde kuɔc looi, aluel ka ba dhuk nɔm. Manatu acïn raan ben këde kuɔc bɛ la looi, acie piɔ̈u wel. So yen, Yecu Kërtho wë bï jam ku lueel ëlä, kë cï Yecu Kërtho bï lueel ke piɛŋku apiɛth. Acï bï lueel ku lueel luäk ë bɛ̈n ë ɣön ë köölë. Salvation has come to this house. Ca tïŋ? Yecu Kërtho, ë yen ye tök, yen ke kɔc luäk. Ku yen ke kë cuk tïŋ tënë, yöŋ cï Zacchaeus looi, Zacchaeus cie piɔ̈u wel, ku ka cie rɛɛcde cï gam. Ku Yecu Kërtho go lueel, lueel ëlä, ë luäk ë bɛ̈n ë ɣön ye köölë. Ku jël lueel, lueel ëlä, alueel ëlä, jël lueel, lueel Wën de raan ë bɔ̈ bï ka ë ke cï määr bï ke kɔɔr, bï ke bï kɔɔr. So acuk piŋ kënë, ë rɔt piŋ apiɛth. Zacchaeus ë tɔ̈ ke ye raan cï määr. Ku acuk piŋ määr cïn määr, ë ye awata, ë ye kuɔc la kur. Ku ke yen ë kɔɔr ë piɔ̈u arëët. So wa wut ke Bɛ̈nydït ke ka, ke ka kɔn Nhialic de pan nhial ke nɔŋ wɔɔk. Bɛ̈n bï yen, Nhialic de pan nhial luäk, luäk ë free. Eh? Luäk ke, ke yak piŋ ke luel luäk ke, Yecu Kërtho ë bɔ̈ ke ye miɔ̈c pan nhial. Ë bɔ̈ ke ye miɔ̈c pan nhial, ku yen ke ke yak piŋ ke logic, ku yen ke ke yak piŋ ke grace. Ë bɔ̈ ke ye miɔ̈c pan nhial, cïn Nhialic de pan nhial cï yiɛ̈n wɔɔk, bï thou në nyindɛ yic. Acan rɛɛc ë tɔ̈ ke cï wɔ nɔ̈k, ku rɛɛc ë tɔ̈ ke cï wɔ luaak. So ke kakë, ke ka ke bï Yecu Kërtho keek. Yecu Kërtho ë bɔ̈ ke ye gift. Ë gift ye köölë ku cï raan cï yiɛ̈n miɔ̈c. Raan bï ku yïn yïn arabia. Luel yïn ŋɛ arabia ca yiɛ̈n yïn. Cï lëu bä piɔ̈u miɛt. Ŋɛ bï raan bï la bɛ̈n, luel, ë ɣönë aca yï ku ka ca yiɛ̈n, cï lëu bä piɔ̈u miɛt. Ke kaka, ë gift bï raan bï yiɛ̈n miɔ̈c, ke yïn, yïn piɔ̈u miɛt. Nhialic de pan nhial, ayïn wɔ Yecu Kërtho ke ye miɔ̈c. Ben rɛɛcda, ben rɛɛcda, ben ke bï päl wɔɔk. Ye köölë, aka ba tïŋ, abï ë kööl ŋadï, Holy Week, aba tïŋ abï lɔ Jerusalem, ku yen ka bï lɔ ya, ku bɔ̈ kööl miɔ̈c dït, ku leer, ku le thou. Ku ë thou yïn ku ɣɛn. Acan bï wɔɔk bï bɛ̈i bɛ̈i. Zacchaeus, yen raanë, ë raan ë tɔ̈u ke nɔŋ guɔ̈p rɛɛc, but tiɛŋkë kë cï looi. Ë kɔɔr ë piɔ̈nde, Yecu Kërtho cï kɔɔr arëët ë piɔ̈nde. Ku yen ke kë yen Nhialic kɔɔr ënɔŋ yïn. Ba Nhialic de pan nhial, you seek him. Ba kɔɔr yï piɔ̈u. Ku na kɔɔr yen, ka bï bɛ̈n ënɔŋ yïn. Ka bï bɛ̈n ënɔŋ yïn. Yen Nhialic de pan nhial. Acïn raan ye rɛɛc. Can yen aluel ke bɔ̈, bï wɔɔk bï kony. Acïn raan ye rɛɛc. So we piɔ̈ndu yen ke ye kɔɔr. Cï man cïn Zacchaeus, Zacchaeus ë tɔ̈ ke ye raan aca piŋ nhial, ke ye raan cath rɛɛc yic. But ë Yecu Kërtho cï bï kɔɔr ë piɔ̈nde arëët. Ke piɔ̈ndu yen ke ye Nhialic de pan nhial aye kɔɔr. Aye lueel ë piɔ̈ndu, të tɔ̈ piɔ̈ndu thïn, yen ke të tɔ̈ wël, wɛ̈r bɛ̈n bɛ yï thok thïn. Ku wël bɛ̈n, wɛ̈r bɛ̈n bɛ yï thok, yen ke ye nyuɔɔth yöŋ tɔ̈ yï piɔ̈u. Ku na ye Yecu Kërtho yen bɔ̈ piɔ̈ndu yic, ke wël piɛth, ku kë piɛth acan ë lon piɛth aye la looi, aye la looi yï piɔ̈u. Ë lon piɛth aye la looi. Yen ke wɛ̈ɛ̈r yen wɔ waar. Yen ke deliverance, yen wɔ ke, yen ke kë piɛth ye bï luɔi wɔɔk wa wut ke Bɛ̈nydït. So accept Jesus Christ. Cɔl Yecu Kërtho ca bɔ̈ në piɔ̈ndu yic. Dunë Yecu Kërtho, dunë jiëi. Ku wɔ cï kɔɔr bï ciɛ̈r, anɔŋ kɔc tɔ̈ manë ŋadï ë Facebook nyin. Aye Nhialic, aye ke bui, you know, aye gär. Ku ka ye ke ke gɔ̈r ke akuc ke man ade ke ke bui Nhialic. Ku aye Bible aye lueel thëthiëëi ënɔŋ kɔc cie Nhialic dɔl guɔ̈p. You know. So wɔ kɔɔr bu bɛ̈n bei ye pïïr yic, kɔɔr bu bɛ̈n bei ye pïïr yic. Acïn kë dɔl Nhialic guɔ̈p. Kë thiin dɔl Yakoba guɔ̈p la liu. Yen ke cak yïn, ku yen ke cak ɛn, ku yen ka yïn këriëëc ëbɛ̈n, eh? Yen ka yïn këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ piny nɔm tënë, yen ka yïn ë wuɔk. Yen acïn kë dɔl ye guɔ̈p, ku ka cïn kë dɔl wɛ̈tde yic. Tïŋku da, in this physical world, eh? In this physical world, na jam ku gift, ë miɔ̈c, të jiɛm wɔ miɔ̈c. Raan wɔ ke bɛ̈n piny nɔm ëtënë, bï ku yök këriëëc ëbɛ̈n kë tɔ̈ piny nɔm. Kanda ba Nhialic jäl dɔl guɔ̈p, ku yïn yök këriëëc ëbɛ̈n kë tɔ̈ piny nɔm, ku këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ piny nɔm, yen ka ye cam. Yen ka ye cam, ku yen ka ya cam. Ku yen ke yen ë wuɔk yen Nhialic. So yen ke të yen rɛɛc kɔc määth thïn. Yen ke të yen rɛɛc lur kɔc yiic, ku bï kɔc muɔ̈ɔ̈r. So rɛɛc acuk bï lööm ke ke thiin koor. Rɛɛc arac, ku rɛɛc anɔŋ ke cath ye cök. Rɛɛc anɔŋ ke ye cause, anɔŋ ke ye looi, ku kënë aye cɔl jɔŋrac. Ë kɔc dhuɔɔm wei, ku yen ka bï Yecu Kërtho, acan bï wɔk bï free, bï wɔk bï bɛ̈i bei. Ë ye kënë cï, bï wɔk bï bɛ̈i bei Catan cök. Bï wɔk bï bɛ̈i bei can ë tɔ̈ piɔ̈ɔ̈th kɔc yiic. Ku ke kɔc cä looi ka na tïŋ en, ka lueel kënë ye jäl yende man, jie raan jie looi lɛɛrde. But Yecu Kërtho, he can forgive anyone. Anyone. Ë cɔk a kɔc röt looi ke ke bui Nhialic, a lë bï Nhialic de pan nhial lë bï ke forgiven. Kɔc cït yï Zacchaeus, Nhialic de pan nhial ë lueel ɛn ë bɔ̈ week. Acïn raan töŋ tɔ̈ tënë ë piny nɔm, ke raan tɔ̈ ke la jik aliu. Ë Nhialic de pan nhial ye tök yen ke la jik. Ë yen yïn ku ɛn, wɔ ke yɔ̈ɔ̈k, ku luel abuk bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ku yen ka bï wɔɔk bï cɔl ajik. Nhialic de pan nhial gift këriëëc ëbɛ̈n, ke yeku cam tënë piny nɔm, ke ye miëth de pïïr de guɔ̈p, ku mïth yïn ke wɔɔk aa ka ke Nhialic, ai gift ëbɛ̈n awut ke Bɛ̈nydït, ai gift ëbɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Acïn këdɛn tɔ̈ kën wɔɔk. Ë cɔk a miëth yeku cam ëtënë, miëth yeku cam ëtënë, lɔɔrda, ku lë bï raan de lueel an la luui, ku an wëu bɛ̈i, ku an la ɣööc. No, yïn lë ba la rokï, ku lɔ pur ëköölë, ku lɔ domdu le luɔ, ku nɔŋ mïthku, a gift from God. So yen ke gift de Nhialic, acïn kë cu tääu, acïn kë cï bɛ̈n kën wɔɔk ë piny nɔm ëtënë. Kë cï bɛ̈n kën yïn ku ɛn ë piny nɔm ëtënë aliu. Ku yen ke cök ke gift cïn Nhialic cïn wɔ yen wän töŋ de Yecu Kërtho. Man yen ye grace thoŋ Lëŋgëlith, ku ke la jik nɔŋ wɔɔk thoŋ Jiëŋ. Ë yïn wɔɔk ya de ke gift cï man cïn wɔ yen miëth de pïïr de guɔ̈p, ë wɔ yen miëth de pïïr de wëi ya. Ke ye gift ënɔŋ wɔɔk, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku ka lueel lë yen ë bɔ̈ bï thou në wɔɔk, ku ke yen ë bɔ̈ yada bï ka cï maar bï ke bï kɔɔr. Ka cï maar ë yïn ku ɣɛn. Ku kɔc raan tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n ë tɔ̈ ke cï maar. Ë piɔ̈ndu ba jäl ciɛɛt Zacchaeus, ba Nhialic de pan nhial ba jäl kɔɔr ë piɔ̈ndu yic, ku ba bɛ̈i. Ba bɛ̈i ë piɔ̈ndu yic. Cï man ë Zacchaeus ca tïŋ, aluel ago Yecu Kërtho, aluel ago loor në piɔ̈n mit. Ku yen ke cɔɔkdu. Ba Nhialic ba loor në yï piɔ̈u, ku bï bɛ̈n bï cieŋ në yï piɔ̈u. Acïn tëde yen cieŋ thïn. Ë yen. Ë na cï bɛ̈n cï bï cieŋ yï piɔ̈u, yen ke yen ë waar. Ke yïn ku ɣɛn ke wɔ jɔt röt waar, ku jɔlku ya kɔc piɛth, ku jɔlku ya luui ka piɛth, ku wɔ cie bɛ luui ka rac. Wɔ cie bɛ awata bɛ kuɔc la kur, ku wɔ cie ka ke kɔc ŋɔ̈ŋ acuk ke bɛ la rum, ke wɔ cï kɔc bɛ lar, ke wɔ cï kɔc bɛ yɔŋ, ke wɔ cï kɔc, ke wɔ cï ber ba la kör ka ke piny nɔm. Ca tïŋ, të tɔ̈ Yecu Kërtho kën wɔɔk, ke ka jɔl wɔ kony. Ku wa wut ke Bɛ̈nydït, ciɛɛŋ rac, yen ke wɔɔk Ca nɔŋ ke kärɛc tɔ̈ wɔ gup kä. Ɛn ke cï man ë bec. Bec man, you know, ke ka yeke piŋ yï high blood pressure, yï diabetes, yeŋö ke bɛ̈i, ë täŋ rac. Ë täŋ rac ba cool ë täk ke rac, ku ba cool ë täk ba dhal, ku ba cool ë täk ka nuan yïn, ku ba cool ë täk kärɛc cï raan dɛ̈ ke luɔ̈i, ku la jɔk thïn, ku jël yïn ɣöör guɔ̈p, ku jël duɔ̈r aa ke näk yïn, ke yïn la bɛ̈i. But Yakoba, Yecu Kritho wënde, ku bï piɔ̈u ë ka kony yïn, ë ka lui deliver. Ca tïŋ, ë ka lui deliver, aluäk yïn, aluɛk yï bei. Yen ke purpose. Ë wɔ luäk bei në ke ka ke yiic. First of all, ë yï luäk bei në ŋadï ë rɛɛc yic. Beri ba luäk bei në bec yic ku ke ka tɔ̈ tënë, ku lui yïn deliver. Ca tïŋ, yï lui deliver. So jël bɛ a kaman rac ëdë manë. Acu tïŋ në cïn bɛ̈n ë nɔŋ Zacchaeus. Nɔŋ kërɛɛc cï lɛ̈k Zacchaeus, ee këpiɛth ëbɛ̈n. Alueel ë luäk ë bɛ̈n ë paan ë ye köölë. Yecu Kritho akɔɔr bï luäk, akɔɔr bï luäk bei, akɔɔr bï luäk bei ë rɛɛc ciɛth yïn thïn yic, ku akɔɔr ba luäk bei. Yen cɔlku bï bɛ̈n, bï bɛ̈n ë piɔ̈ɔ̈thkua yiic, bï bɛ̈n ë ɣöötkua yiic, bï bɛ̈n bï cieŋ kenë yen, ku bï yï luäk bei. Because acïn pïïr të cïn Yecu Kritho, wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen Zacchaeus, na cath, na cïn Yecu Kritho, ë kënë, ë cän ciɛth en, ë dï kën nyiëc. Ku ë dï cï cath thïn ya, alɔ bï thou. Bï bäny, bï ke kaken ke bï ke jäl kuɔn nhïïm ya. Na ye miäk, ke la thou. Acie yen kɔɔr Nhialic de pan nhial kënë nɔŋ yïn ku ɣɛn. Nhialic de pan nhial acï raan pën ka piɛth ke piny nɔm, cï raan pën. Akɔɔr ba ɣöndu thiöŋ yic ë dääp ka thiöŋ yic. Kɔɔr ba ɣöndu thiöŋ yic, ŋadï, malaŋ ka thiöŋ yic. As long as bï ya Nhialic cï yïn ë yïn, cï man ɣɔn ë Job. Eh? Job aca piŋ aluel ke cï thiäŋ, aluel ke cïn kë liu kenë yen. Ë cï Nhialic thiöŋ mal. So mal de ë tɔ̈, ku ke Nhialic ke yïn ë yen. So Nhialic ë kɔc yen mal. So acï kɔɔr bu mal bu ya la kɔɔr ë luɔi rac yic. Bu kɔc kɔ̈k, bu ke ya ben wɔ kaken ya la kual, ku pïïr wɔ ke kɔɔr ben wɔ ke röt looi ke wɔ ye kɔc cï bäny. No, don't do that. Because nɔŋ Nhialic de pan nhial, there is nothing too hard. Aluel ka cïn kë tɔ̈ ke riric ënɔŋ Nhialic. Alë bï yen mal. Job acï yen mal. Abraham acï yen mal. Wɛ̈t ka Abraham acï raan cïn mal. Ku Solomon acï yen mal. So acï kɔc pɛ̈n mal. So acïn kë, so yen ka yen ë lueel, ku lueel bäkë nɔŋ ɛn, ku kë karkë abï yen week, wa wut ke Bɛ̈nydït. Kë kɔɔr piɔ̈ndu ëbɛ̈n, aluel a seek God first, aluel a kɔn Nhialic kɔɔr, kɔɔr cäŋ Nhialic kɔɔr, ku këriëëc ëbɛ̈n abï yen yïn, wa wut ke Bɛ̈nydït. So wɔ cuk, ye Bible ye lueel a duɔ̈kkë tëëk dhërac yic, dhërac ë kɔc nɔ̈k. Ku na ye ka kuc kar ke ka ba ke bï yöt tënë. Aba ke bï yöt tënë. Nhialic de pan nhial, alëu bï yïn yen athiɛɛi, lëu bïn cäŋ kenë tiŋdu ku monydu ku mïthku. Even 120, 300 years. Ke cïn kërɛɛc lueel ŋɛk kenë ŋɛk. But because wɔk, wɔ tɔ̈ rɛɛc kenë wɔɔk, ake wɔ tuɔ̈m nhïïm ëla, ë wɔ tuɔ̈m nhïïm ëla, buk kërac looi. Bï ŋɛ luɔi kërac, ku bï ŋɛ luɔi kërac. Ku ke ka ke bɛ̈n. But Nhialic de pan nhial ku bï ka yen kɔc peace. Ë kɔc yen dɔ̈ɔ̈r. Kɔc yen dɔ̈ɔ̈r bɛ̈i bï baai bï ca nɔŋ dɔ̈ɔ̈r, ku ba tɔ̈ ke we mit piɔ̈ɔ̈th. So awut ke Bɛ̈nydït, Nhialic de pan nhial akɔɔr bu cɔɔl piɔ̈ɔ̈th kua ye cï man Zacchaeus. Bu cɔɔl, bu cɔɔl, ba cɔɔl pandu. Ku ba kɔɔr arëët, ba kɔɔr arëët cï man kɔɔr Zacchaeus en, aluel Zacchaeus ë kɔɔr Yecu Kritho ye piɔ̈u arëët. Ku yen ke cɔɔkdu. Acïn kë lëu bï pɛ̈n ba Yecu Kritho kɔɔr ye kööl. Acïn kë lëu bï pɛ̈n. Ee yïn ba lueel cïmën cïn ë lueel, you know, you just have to say, ba lueel yï thok, ë thoŋdu. Cïmën cïn Bible ë lueel tënë, alueel Bible ëlë, alueel ku ka bï tɔ̈, raan ëbɛ̈n, raan ye rin ke Bɛ̈nydït cɔɔl, abï luɔk. That's all what God wants from you. Acïn kë kɔɔr luɔi, acïn kë kɔɔr Nhialic ba looi. Ɣɔn leer Yecu Kërtho tiɛm ageer kɔ̈u. Ŋadï ye kɔɔr, ka cie këdäŋ Peter. Peter akɔɔr bï Yecu Kërtho kony ku ke kɔc guɔ teem yïth ku ke go kënë looi, acï raan acï lëu. Nhialic de pan nhial, yen ye tök, yen ke lëu bï raan bɛ̈ɛ̈i bei. Yen ye tök, yen Nhialic de pan nhial, ke kɔɔr Nhialic ënɔŋ yïn ku ɣɛn. Ee ba lueel ba Yecu Kërtho gam yï thok, ke ye Bɛ̈nydu. Alueel ku ka bï tɔ̈, raan ëbɛ̈n, raan ye rin ke Bɛ̈nydït cɔɔl, abï luɔk. So acïn dɛ kɔɔr Nhialic ënɔŋ yïn. Anɔŋ tëde cïn ye lueel thïn tënë, alueel alë, alueel man cï wɔ luɔk, man cï wɔ luɔk. O kën ye ca lueel tënë, ku ka bï tɔ̈, raan ëbɛ̈n, raan ye rin ke Bɛ̈nydït cɔɔl abï luɔk. Ee Dutu cök dït 2, cök thiin 21. Ku ka cï Bible acï lueel tënë yadë, acï lueel ku lueel ëlë, man cï wɔ luɔk, ku cɔɔl wɔ në cɔl la jik, ku ka cie këde luɔida, yen ë cɔɔl en wɔɔk. Ee cɔɔl wɔɔk në këde yepiɔ̈u, ku athiɛɛi, ke cï yen wɔɔk në Yecu Kërtho, aŋoot ka tueŋ wei. So, logic, salvation, ë bɛ̈n nɔŋ Yecu, ë bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Acïn kë kɔɔr Nhialic nɔŋ yïn, ë Yecu Kërtho ye tök, yen ë ke Savior. Yen ë ke Savior. Yen, wɔ cï lɔ bu lɔ ye kööl bu luel wɔ lɔ ë dhël Muhammad, wɔ lɔ dhël Buddha, wɔ lɔ dhël, you know, we ke ŋadï ke, ka juëc kɔ̈kë, ye kɔc ke lueel yen ke dhël lɔ paan nhial. No, dhël lɔ paan nhial ye yöö only in Jesus. Ayöö Yecu Kërtho. So wɔk mïth ke paan ë Junub Sudan, yoku piɔ̈th miɛr, yoku piɔ̈th miɛr arëët, because Nhialic de paan nhial ë wɔ cɔl ye Kërthanoi. Wɔ ye Kërthanoi. Ë de na wɔ ye Muslimin, ë de cu tɔ̈ ya de ke wɔ cï määr. So yak Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc në ye lon piɛth en. Yecu Kërtho ë cï wɔ luɛk bei në luɔida. Ë luɛk wɔ bei në luɔi de Nhialic. Wɔ ke cï ke luɛk ke bei ë kë cuk looi, yen ke kë ca piɛŋ në tënë thoŋ Liŋgelith. Aluel, "He has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of his own purpose and grace." This grace was given us in Christ Jesus. Ca tïŋ, before the beginning of time. Ca tïŋ. So kek käkä, acïn kë kɔɔr Nhialic nɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn. Kë kɔɔr Nhialic nɔŋ yïn ku ɛn ë piɔ̈ndu. Ba piɔ̈ndu ba yiɛ̈n Yecu Kërtho. Cï man Zacchaeus. Anɔŋ tëde piɛth cï luel tënë. Aluel a raan ë gam, raan ë gam në yepiɔ̈u, raan ë gam në yepiɔ̈u ago la jik yök. Aluel a raan ë gam në yepiɔ̈u ago la jik yök. Kɛn tïŋ? Raan ë gam yepiɔ̈u ago la jik yök. Ku gɛm de yethok ayen luäk yök. You know? Ba gam në yithok, yen ë luäk aye yök. So all you need to do, kë kɔɔr Nhialic de paan nhial nɔŋ yïn, ë ba gam yithok, ba Yecu Kërtho gam ke duluäŋdu. Acie kë kɔɔr luɔi. Ku ba gam yipiɔ̈u. So, alë ba gam yï thok, lakin na kën ye gam në yï piɔ̈u, ke logic acï yök, so ka ŋai rou. Ke logic acï yök, ku logic yen ke kɔɔr Nhialic. Acan alueel Nhialic de pan nhial, Nhialic de pan nhial akɔɔr bu logic bu wɔ mold into the image of Christ. De ciën ba jäl ba share tënë yadë, ë luäkic. Can wɔ jam ë luäk. Nhialic de pan nhial ë bɔ̈, tuc wënde bu wɔ bï luäk bei. Ku yen ke luäk ke kënë, luäk ë Yecu Kritho, ye tök, yen ka lëu bï wɔ luäk bei. Acïn raan dɛ̈ lëu bï wɔ luäk bei. Yen ke bɔ̈ pan nhial bï wɔ bï luäk bei. Ku acï wɔ luäk bei në luɔida. Acie kë ca looi, yen ë luɛ̈k yï bei. Ee gift, yen man gift, ye Bible cɔl grace, yen logic, ee yïn wɔ ke ye gift. Yen Yecu Kritho. Ku gift acuk kɔɔr bu lööm ke ye ke thiin koor. Bu lööm ke ye ke dït. Na ye raan cï yen arabia for free, na ye piɔ̈u miɛr yen arëët alɔ cïn en ku ye riɛndu kuaath ku jël piɔ̈u miɛr. Can you imagine Yecu Kritho acï yen wei? Acï yen wei ba pïïr, ku ba naŋ pïïr athɛɛr. So, awut ke Bɛ̈nydït, ee ke yen ciɛ̈t ke wɔ nuaan arëët ëlä, is because enemy, yen ke ka piɛthkë aye ke kum, acï kɔɔr bu ke nyic, ku yen aye kɔɔr bu wɔ ka yen joy den kɔɔr, you know, joy den kɔɔr. But Nhialic de pan nhial yen ka kɔɔrku. So, acï Bible acï lueel tënë, alueel ëlä, athiɛɛi de Nhialic, athiɛɛi Nhialic ë tuɔl. Ee luäk bɛ̈i ënɔŋ raan ëbɛ̈n, ɛn tï. Ee luäk acï bɛ̈i ënɔŋ raan ëbɛ̈n, ku ye ŋa? Athiɛɛi de Nhialic, Yecu Kritho yen ke grace. Aluela ku ye wɔ piööc, kɛn tïŋ, cu lueel në Yecu Kritho bɔ̈ bï wɔ bï lɛc yeth ku bï wɔ piööc. Ku ye wɔ piööc, bu luɔi rac ya jai. Atïŋ, yen ke ke kɔn Nhialic de pan nhial nɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn, alueel bu luɔi rac, bu ya jai. Kënë kɔɔr rɛɛc de kakë piny nɔm. Bu luɔi rac, bu ya jai, ku jël a kɔɔr rɛɛc ke kakë piny nɔm, bu ke jai. Ca tïŋ de, alueel ku bu ceŋ të cïn miɔl, aca tïŋ tënë kë cï thoŋ Liŋlith lueel, këdäŋ self control, self control. You know, acan self control ë apiɛth arëët. Ku yen Nhialic de pan nhial yen ke ye yen wɔk. Ca tïŋ raan cïn miɔl man, raan cïn self control. Bɔ̈ raan dɛ man bï ku lɛ̈t yïn, ke cï piŋ piny. Ke yïn löm tɔŋdu thawali ku thɛ̈r raan. Ca tïŋ, ke kɔc röt laat ë Facebook nyin tënë ku kɔc jam ke, na yök röth man ka näk röth. Ca tïŋ, ë ka näk röth. Because acïn self control, cïn self control. Ba na tɔ̈ Nhialic de pan nhial kënë yïn, ke yïn päl raanë, ke yïn päl raanë, ku ka cïn ke ka päl kërɛɛc de cï man cïn Yecu Kritho, cïn Nhialic de pan nhial, cïn wɔ päl kërɛɛc kuɔ. So, Nhialic de pan nhial, rɛɛc dïït të cu looi, cïn ke wär en, cïn ke wär en. Ke yïn päl raanë, because yïn nɔŋ self control, ye thoŋ Jiëŋ cɔl miɔl, I think. Ku ke bɛ̈n kenë Nhialic de pan nhial, ke kaka. Aluela ku yuku logic, ku yuku Nhialic luɔi në ye pinyë. Ku yuku Nhialic luɔi në ye pinyë. So ke wɔk, then ke wɔ Nhialic de pan nhial, ayoku ja luɔi. So Nhialic de pan nhial, yen ke kënë acï Bible acï lueel lë ke bɔ̈, aluel, "For the grace of God has appeared that offers salvation to all people." Logic de Nhialic, yen ke na thiɛɛi de Nhialic ëbɛ̈n, bï wɔk bï luäk bei wɔdhie. Acie raan tök. Acie raan tök ë bɔ̈ bï luäk bei. Ee raan ëbɛ̈n, yen ke bï yen bï luäk bei. You know, ku bï wɔ piööc, acan bu dhɔl rac, bu ke puɔl, ku bu ceŋ. So wa wut ke Bɛ̈nydït, Zacchaeus, ŋadi, story Zacchaeus, story piɛth arëët, story de luäk, ku story de wël de piɔ̈u, ku ke story de raan cï Nhialic cɔl ë yepiɔ̈u. Acuk tïŋ yen Zacchaeus. Anɔŋ kɔc cï guɔ bï bɛ̈n wën ku gokï piɔ̈u riääk, aca piŋ ëtɛ̈ɛ̈n, aluel gokï guɔ lɔ ŋun ŋun, ku luel ka lɔ bï ya la tɔ̈ paan raan rac. Today, anɔŋ kɔc ya against you. Anɔŋ kɔc ya against you today, anɔŋ kë apiɔ̈th riääk yï guɔ, ku luel, ku tɔn ŋadï duic, gamdun cïn Nhialic gam. Atɔnic ku luel, "Acie raan wäär ë cath, acie raan wäär ë lui kärac, yöŋö lëu bï yen ca piɛth." Ke raan dhom kɔc abac, ku raan bï yïn tɔn ë dun gam, dun kɔn gam. Because Nhialic de pan nhial ë kɔc waar. Nhialic de pan nhial ë kɔc waar, ku na cï waar, ke ka nɔŋ kɔc kɔ̈k ë la bɛ̈n, bï bɛ̈n, ku kɔɔr kë bï yï dhuɔ̈k ciëën. But aye Nhialic de pan nhial yen ke londen. But aye Nhialic de pan nhial aye lɛ ke kɔc kɔɔr bï kɔc dhuɔ̈k ciëën, ku cï kɔɔr bï gam ke piɛth cï rɔt luɔ̈i raan. You know, ë judge, aye kɔc judge, aye kɔc luk, bï kɔc luɔ̈k wei. Luel aŋɛ yïn ëlä ku tiɛŋkë ŋɛ yen, you know, ku yen ke looi ke kɔckä. Acie raan rɛɛc wäär ayɔŋ yen lɔ bï la cam. Yecu Kërtho ë bɔ̈ kɔc rac, ë bɔ̈ yïn ku ɣɛn. Ë Yecu Kërtho ye köölë, na cɔk tɔ̈ kë yïn cath rɛɛcic, ku cɔk tɔ̈ kë nɔŋ këdun rɛɛc ca looi, kïn dhiac kïn cɔl Yecu Kërtho, abï yïn bï päl kärɛcku, abï bï päl kärɛcku. Ku ka bï yïn cɔl ajik, ku ka bï yïn cɔl acara. Ai, ku ke kɔc raan bï jam ku luel ë raan tï, ka yïn ëlä ku yen dhatu ka cie, you know, cie raan rɛɛc wäär, yöŋö piɛth cï rɔt jäl guɔ looi nɔŋ en, you know, ku bï dhuɔ̈k ciëën, dun gɛm, dun gɛm ke kaka, dun ke kɔn gam, because ke kɔckä aye kɔc dhiac ke cï määr. Zacchaeus aluel Bɛ̈nydït, aluel, yïn ë bɔ̈ bï yïn bï kɔɔr. Yecu Kërtho ë bɔ̈ bï yïn bï kɔɔr. Ku na cï kɔɔr, ku cï yök, ke dun ber puɔ̈l. Kïn jäl tɔ̈ ye cök wëya. Jäl tɔ̈ wën yen, yen Yecu Kërtho. Ku dun be liec ciëën ë käkun wäär ca ke looi ciëën kä. Dun ke be liec. Ke ka be röt dhuɔ̈k ciëën, because acï ke puɔ̈l. Zacchaeus acï päl kärɛcke. Go lueel, luäk ke bɛ̈n paan ë ye köölë. Yen ke cɔɔkdu. Cöl Yecu Kërtho në piɔ̈ndu yic. Ku luäk abï bɛ̈n nɔŋ yïn ye köölë. Mi aköölë kën yen yïn. Ëköölë yen ke kööldu. Yïn bï luäk bei, ya yïn cï rɛɛc yïn dï ca looi, ke Nhialic de pan nhial cɔk aa raan ca nɔ̈k, ke Nhialic de pan nhial ë yï päl kärɛcku, ë yï luäk bei. So there is nothing. Acïn kë cï Nhialic de pan nhial, acïn kë cï lëu bï puɔ̈l ënɔŋ yïn. Today ë kööldu. Kɔɔr ba ciɛ̈t Zacchaeus. Cɔl kɔɔr Nhialic yï piɔ̈u, ku cɔl Nhialic de pan nhial yï piɔ̈u. Ku ka bï bɛ̈n abï yïn bï päl kärɛcku, ku ka bï kony, bɛ̈ny tök kenë yïn abï nyaai, ku jɔl a ka nuan yïn, ë bɔ̈ ba dhal. Ba dhal tök kenë wɔɔk piny nɔm ëtënë ke bï yen ke, ben ke wɔ bï kony. Alueel bɛ̈i kek nɔŋ ɛn. So jör käku bɛ̈n, jör käku cïn töŋ kɔn waan. Ku bär ye nɔm ë lɔ̈ŋ. Bär ye nɔm ë lɔ̈ŋ, ku lueel yïn Yecu, käkä, ai, käkä anuan ɛn, ku an cï kënë looi, ku an cï kënë looi, yen Bɛ̈nydït päl aa kärɛckä, ku gam yï piɔ̈u, ku ka bï ke looi. Yïn bï ciɛ̈t ëmën ë Zacchaeus, ku kɔc ŋoot ke, ku kɔc jam, cï kɔɔr bï gam ke piɛth cï rɔt looi nɔŋ yïn, päl keek. God will deal with them. God will deal with them. Acie ye ŋadï, acï kɔɔr ba bɛ̈ɛ̈r, dun ke kɔn bɛ̈ɛ̈r, dun ke kɔn bɛ̈ɛ̈r. Ai, can yïn, yïn cï päl kärɛcku, ku yïn, yïn cï waak, ku yïn, yïn cï ɣɛɛr. Ke ye kë kɔɔr ë ba bɛ dhuk ciëën, ba bɛ dhuk ciëën, ku ba bɛ la tɔ̈ in their level, ku bï dhiac ke looi kërac. Awut ke Bɛ̈nydït, kɔc rac atɔ̈. Kɔc rac atɔ̈, but acie kek ben wɔ ke luui kaken. Akɔɔr buk ya tak every day ke piɛth cï Yecu Kritho cï ke luɔi wɔ. Ke piɛth cï Nhialic de pan nhial luɔi yïn, ke kɔɔr bï ya tak every day and every minute. Na yuk yïn telephone ku kɔɔr bï kɔc jam alop, ke lueel no. Ɛn, an cï jam ke kaka. Ɛn, an jam ke piɛth cï Nhialic de pan nhial luɔi ɛn ke, ku aca luɔi kënë kuan mit piɔ̈u. Ku Nhialic de pan nhial abï dhiac ke juak wɔ, ku yen ka biök thök, ku yen ka biökda. You know, ba ya tök yïn ye focus in a positive things. Ya tök yïn ye focus ë wɛ̈t de Nhialic. Ku kënë abï yïn ca cath ë dhël piɛth, agut të ben ëkööl ciëën bɛ̈n. Nhialic de pan nhial ka bï yök ke yïn tɔ̈, ke yïn la car, ke yïn la wai. Kɔc rac, there is a difference between kɔc piɛth ku kɔc rac. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Kɔc rac, ai piɔ̈th miɛr ë kërac. Yïn lëu ba raan rac, alëu ba yök ke mit piɔ̈u, anɛk raan ku amit piɔ̈u. Yïn lëu ba raan rac, alëu bï ka ke raan de la kual, ku abɔ̈ ke dal, cï cin thiöŋ, ku ke gufa de thiöŋ, ku amit piɔ̈u. So bad people, ai piɔ̈th miɛr ë kërac, acie piɔ̈th miɛr ë këpiɛth. Cï man ë Zacchaeus, cïn Nhialic de pan nhial cïn bɛ̈n nɔŋ en, gokï piɔ̈th rac. So ke kɔc ke have nothing to do with them. Ku ye lɔ̈ŋ keek, ye lɔ̈ŋ keek. Bï Nhialic de pan nhial bï ke liec. That's all you can do. Ku yïn, yïn raan ë Nhialic, ye piɔ̈u miɛr ë këpiɛth. And ye a continue ke yïn mit piɔ̈u ë këpiɛth. Ku na ye piɔ̈u miɛr ë këpiɛth, ke ka cïn të ben ë kërac ber ba teek thïn. Can jɔŋrac ë piɔ̈u miɛr ë kërac. Yen kek yen kɔɔr bï mɛnh raan bï ya cool ke tɛ̈ kërac. Ku bï ya cool ke tɛ̈ ë kë cï lɔ kenë Nhialic. So wa wut ke Bɛ̈nydït, akɔɔr bï ya careful. Ku raan lëu bï wɔ kony ë Yecu Kritho. Na bï ku na abɛ yen piɔ̈ndu, ë ka kony yïn. You know, wɔ ke ka yoku ke lɛ̈k wek, ka can Nhialic de pan nhial, anɔŋ kë ye yiɛ̈n raan. Acan ba bï lɛ̈k kɔc. Ku ka nɔŋ experience kɔ̈k ye ke ye raan, acan ba ke bï luɛɛl bï ya. You know, wa wut ke Bɛ̈nydït, story de Zakia ë këda wadhia. Ë këda wadhia. Ba Nhialic ba kɔɔr yï piɔ̈u. Ku ba loor apiɛth ë piɔ̈ndu yic. Ku ba ka rɛɛckun ca ke looi, ba ke gam ë Nhialic nɔm. Ba ke gam ë Nhialic nɔm. Ku ba yï piɔ̈u wel, cï bï bɛ cath thïn. Cï bï bɛ cath thïn. Ku ba kë ye Nhialic de pan nhial ye lueel, yen ba ya looi. Ka lueel Nhialic de pan nhial, luak ke bɛ̈n ye köölë. Luak ke bɛ̈n ye köölë. Ɛn ë bɔ̈, ba bï kör ë ka cï maar. Yïn ya mɛl cï maar. Ku ɛn ya mɛl cï maar. Ku ë bɔ̈ bï wɔɔk bï kɔɔr. Ana daai ke ye köölë, ke yïn, yïn cï Nhialic de pan nhial acï cɔɔl already, ku acï yök already. So acï kɔɔr ba bɛ dhuk ciëën. Cï kɔɔr ba bɛ dhuk ciëën ë piny nɔm. Ku yen ke luɔi ë ja, bï kɔc dhuɔ̈k, bï yï dhuɔ̈k ë piny nɔm. Ba dun ber gam, acïn kë tɔ̈ piny nɔm. Nhialic de pan nhial, yen ka nɔŋ kë piɛth tɔ̈ kenë yen. Ka nɔŋ kë piɛth tɔ̈ kenë yen, yen ka cï yen pïïr, ku yen ka cï yen pïïr athɛɛr, ku yen ka bïn la cieŋ wën yen, ku cɔk a taadun tɔ̈ yïn piny nɔm ëtënë, ë ka bï thiɔ̈ŋ ka piɛth. Cï man yï Abraham, bï thiɔ̈ŋ wealth. Cï man yï Solomon, cï man yï Job, alë bï thiɔ̈ŋ wealth, alë bï thiɔ̈ŋ mïth, alë bï thiɔ̈ŋ këdun kɔɔr. Ë ba looi apiɛth, ku cï bï la looi dhërac, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ë kënë yen ke bɛ̈ yɛn, ba bï share kenë week, because Nhialic de pan nhial aye kɔɔr ë bɔ̈ bï wɔ bï luak bei. Ku anɔŋ ka juëc nuan wɔɔk, ku kek kakë, aye yen ë tök, yen ka bï wɔ kony keek. Anɔŋ ka juëc nuan wɔɔk ye köölë, lot of families atɔ̈ in trouble. Families juëc anɔŋ kë kɔɔr bï bɛ̈i riɔ̈ɔ̈k. Anɔŋ kë kɔɔr bï mïth riɔ̈ɔ̈k, ku ka nɔŋ kë kɔɔr bï bɛ̈i riɔ̈ɔ̈k. Ku baai, yen ke supposed to be strong. Na ye baai strong, ke society is strong. So ke yen anɔŋ kë cï bɛ̈n, ku kënë, ë family yen ka ye yɔ̈r. Ku kë yen family yɔ̈r, acan ë family ë nyic man adë ke very strong unit. Family ë very strong unit arëët. Ana tɔ̈ ku ke wɔ ye strong, ba tɔ̈ wën pandu ke wɔ ye strong, kalas. Ku tɔ̈ pan tï ke strong, ku tɔ̈ pan tï ke strong, ku mɛ̈r ku wadhie ke society da tɔ̈ ke ye strong. Ku ke jɔŋrac acïn të ber en ba tek thïn wa wut ke Bɛ̈nydït. Lakin na pɛ̈l ku ba thok, ba bï puɔl ke ɣɔ̈r thok, ke jɔŋrac abɔ̈. Jɔŋrac abɔ̈, ku bï ku liɛp kɔc. Acï raan cɔk lëu, ka lɔ raan cï ale lëu. Ku raan cï lëu, aloi, ben kɔc riir, ben kɔc riir, ben ke baai riir, alɔ bï baai riɔ̈ɔ̈k. So wa wut ke Bɛ̈nydït, ë buk bamda, buk ca tök thiëk thok arëët, wɔ kɔc cï Nhialic gam, riɛɛr Bɛ̈nydït, acïn raan lëu en ëtök, ba bamdu ba ca tök thiëk thok arëët, cï jɔŋrac cïn të ber ba ben ba tek thïn. Ku buk tɔ̈ ke wɔ läŋ arëët, të thaa thok ëbɛ̈n ke wɔ läŋ Nhialic de pan nhial, bï wɔ kony, ku bï wɔ päl kärɛckuɔ, ku bï mïth bï ke kony, ku bï panda bï kony. Because there is so much spirit jɔk atɔ̈ piny nɔm. But the spirit Nhialic atɔ̈ ya. Yen ke ke tïŋ yïn raan gäk ke bɔ̈ nɔŋ Nhialic. But akɔɔr buk kɔ̈ɔ̈c ke wɔ la cap. Kɔɔr buk kɔ̈ɔ̈c ke wɔ la cap në Kërtho yic. Yen ka cïn wɔɔk bï lëu wa wut ke Bɛ̈nydït. Because Yecu Kërtho ë bɛ̈n bï Catan bï tiaam. Catan acï tiaam, ayen ke ke cïn këriëëc ëbɛ̈n expose. Luel Nhialic aluel luɔi ke expose. Luɔi ke cawathin, luɔi ke expose. Ku ka ye wɔɔk, ë buk kaken buk ke jai. Buk kaken buk ke rɛɛc. Cu bï cath në kaken yiic. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Kënë yen ke bɛ̈i, ba bï share kenë wek, na nɔŋ kë cï rɔt piŋ, ke we bï Nhialic de pan nhial aba thiëc, bï dhiac ke juak wek. Ku we ya kek encourage yadë, ba ë buŋ ba la kueen, ë buŋ Luk ba kueen, ë buŋ Luk, cök dït 14, cök 1 agut cï cök 10 ba kueen, ë kë piɛth arëët. Talking about salvation, jam luäk, ku ka jam kë cï määr, bï Nhialic de pan nhial, bï këde bï kɔɔr, bï këde dhuɔ̈k nɔŋ en, ku ee yïn ku ɛn. So wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, amin. Wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, wɔ bï lɔ̈ŋ. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn Baba Nhialic kɔc piɔ̈u. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc Baba në tuɔ̈c cïn wɔ tuɔ̈c wën töŋdu Yecu Kërtho bï bï thou në wɔɔk, bï wɔ bï bɛ̈ɛ̈i bei në rɛɛc yic Baba, ku bï juɔth ke rɛɛc bï ke bï bɛ̈ɛ̈i bei në wɔ cök kake tɔ̈ ke cï wɔ duut Baba, ku bï wɔ bï nyuɔ̈th pïïr kɔɔr awä nɔŋ wɔɔk, wɔ bï nyuɔ̈th ciɛɛŋ awä, ku bï bɛ̈c bï nyaai nɔŋ wɔɔk, ku bï kärac bï ke bï nyaai ënɔŋ wɔɔk, ku bï wɔ nyuɔ̈th dhël piɛth Baba, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc në kek kapiɛth ke yïn Yakoba Nhialic pïïr. Ɣɔn tɔ̈ wɔ piny nɔm kek aka ke kuc ke, ke yok cɔl ye dhëlda yen ye të yen wɔ käŋ luɔi solve thïn. Ee yïn cï wɔ bï kony Baba, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc në kuny cïn wɔ kony Baba. Yen Yecu Kërtho cïn bɛ̈n bï thou në wɔɔk, ago raan ye gam, go cuɔi thou ku ye naŋ pïïr athɛɛr Baba, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc në kacdun de yï piɔ̈u ku la jiɛŋdu Baba. Dhiackin gël wɔɔk, ku dhiackin tɔ̈ kenë wɔɔk, yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm, ku dun wɔ wan Baba ë piny nɔm ëtënë. Ë kör bï wɔ biɔ̈ɔ̈k ë thaa thok ëbɛ̈n Baba, yen yïn thiëc ku Bɛ̈nydït ba wɔ biɔ̈ɔ̈k ë thaa thok ëbɛ̈n, agut të ben Yecu Kërtho bïn bɛ tuɔɔc, yïn Yakoba Nhialic pïïr. Kac piɔ̈u awuutku Baba tɔ̈ bɛ̈ɛ̈iken yiic, kac piɔ̈n kek thiëi, thiëi ɣöötken yiic, ku thiëi mïthken, ku thiëi diäärken, ku thiëi röörken, ku thiëi baai ëbɛ̈n, yïn Yakoba Nhialic pïïr. Ku cɔl family cɔl tɔ̈ ke ye strong, yïn Yakoba Nhialic pïïr. Ku ka ye bɛ̈n bï ɣet kenë family, ayïn ke yïn, yïn Nhialic de pan nhial ba ke gël, because without the family ka cïn kë piɛth tɔ̈ Baba. Yen ka ye piɔ̈u be with their families Baba. Let the spirit of Holy Spirit, let the spirit of God be with them. Yïn Yakoba Nhialic pïïr bï ke kony, because aŋicku man ade ke jɔŋrac ë kar, ë kar në rin ke Yecu Kërtho, ku ke kar the spirit of living God, Baba. Kënë acuk thiëëc yïn, yïn Yakoba Nhialic pïïr, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Thank you so much, awut ke Nhialic, because cï bɛ̈n we cak dhuɔl lɛɛc, Nhialic kën wek, we bï jal lɔ pial ë guɔ̈p, ku të ben wɔ bɛ bɛ rɔm ëkööl cï Nhialic juiir. Thank you. Amen.